Azul ihi fell-awen. Akka, un dimanche di Fransa. Kini ḥemmleɣ le chiffre-agi 3. Ḥemmleɣ le chiffre 13. Ḥemmleɣ le chiffre 17, 7, 27. Ḥemmleɣ-ten akk les chiffres-agi, ur ẓriɣ ara acuɣer. Acuɣer diɣen? D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Thedreḍ ɣef vendredi neɣ? Ur d-heddreɣ ara ɣef vendredi. Hedreɣ-d ɣef dimanche. Nniɣ-d kan ḥemmleɣ le chiffre 3, ḥemmleɣ les chiffres nniḍen irkelli, dɣa yeffeɣ-ak leɛqel, vendredi, ixeddem ccek i yiman-nwen. Vendredi-agi meḥsub nwen, neɣ? D wacu d-tesnulfam, neɣ? Akka. Akka, lxedma telha, d ṣṣeḥ. Yelha win ixeddmen. Lxedma tekkes lxiq, a sidi. Ad tgardiḍ la forme, ma yella d lxedma akka iɛetben ciṭuḥ. Ad tgardiḍ ciṭuḥ le moral. Tu vas te sentir utile dans la vie, quoi. U yernu ur tettmateḍ ara zik, icebbi Rebbi. Ma tesseḍ ccrab, ma txeddmeḍ, jamais ad temmteḍ zik. Wallah alamma kerhen-k imawlan-ik, kerhen-k warraw-ik, tkerh-ik tmeṭṭut-ik, dayen, mmulen, deg ara tɛeddiḍ. Lmut ulac. Alors, a tilawin, staxremt-d irgazen-nkent di lxedma, ma tebɣamt ad mmten zik. Ma tebɣiḍ argaz-im ad immet zik, stixer-it-id di lxedma. Axaṭer ma ulac terwi fell-am. Ur yettmat ara akk. Voilà. Aql-aɣ deg yiwen umkan, ay atmaten. D ayennat. Ad s-tiniḍ, ugadeɣ ad weḥleɣ tura daxel-agi akked uqjun-agi-inu. Acupa, acwal. Ttawiḍ-aɣ ala, ur zmireɣ ara, même pas, yeččur d aman umkan-agi. Ur ma nezmer ad navansi neɣ xaṭi. Yaḍ kan ad tt-nṭunti. Kečč yeqqur uqerruy-ik, nekkini kter-ik. Awal-agi lqayet, a winnat. Aha. Iḥemmel aman, iḥemmel ad yazzel, iḥemmel zzhu. Vrai kabyle uqjun-agi. Mi tennam, d ɛerba akka d-hedreɣ ɣef yiwen usujet akkenni d amelḥan. Ẓriɣ belli awen-yeɛǧeb, axaṭer surtout i tmurt n Leqbayel, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Ad nehḍer mi ara waliɣ akka tura, tameṭṭut txeddem aṭas n lecɣal par rapport ar wergaz, yerna tettwaḥqer. Nettat i yessewwayen, nettat i yessiriden, nettat i yetteddun i lebɣi n wergaz-is, d nettat i yettrebbin arraw-is, nettat i yessuṭṭuḍen, nettat i yettbabban, d nettat i yettseyyiqen, d nettat i d-ixeṭṭben i warraw-is, d nettat, d nettat, ulac ayen ur txeddem ara tmeṭṭut. Lameɛna tettwaḥqer. Amek tettwaḥqer? Tettwaḥqer, ur teẓriḍ ara akka? Amek txeddem akk annect-agi, ala tettwaḥqer? Surtout taqbaylit. Ad truḥ ula ar tala tettagem-d. Tettɛebbi-d ibaṣanen, ibuqalen, iṭeblucen, ibidunen. Ad tneqqec deg uqwiṛ. Ad txeddem i berra. Tleqqeḍ azemmur, tettɛebbi. Alu. Allah, ara k-d-iniɣ ayen txeddem lecɣal tmeṭṭut, d ayen ur tettamneḍ ara. Aya, lukan ad teẓreḍ ma tesɛa mmi-s amecṭuḥ akka, helk-as toute la nuit, ur teggan ara. Ula d iḍes, ula d iḍes ur teggan ara. Ad tɛass kan mmi-s-nni, surtout ma yesɛa la fièvre. Attan tewweḍ 42, attan tewweḍ 48. A keččini ay argaz. Sûr, yeɛni, lukan ad tweɛɛiḍ ad tenɣeḍ, ma yettɛeggiḍ akken deg yiḍ ad tenɣeḍ. Par rapport ar tmeṭṭut, acḥal tṣebber, diɣen teṣber. Ṣṣber diɣ d axeṣṣar. Lameɛna, Leqbayel-agi qqareɣ-asen, nekkini ttxemmimeɣ, qqareɣ-as acu s-d-tekksem i tezdeg, imi tettabaɛem ammus? Acu s-d-tekksem i lekdeb, acu s-d-tekksem i tidet, imi tettabaɛem lekdeb? Attan tameṭṭut txeddem aṭas n lecɣal. Lameɛna, neɣ akk n lislam, tettamnem s tneslemt, belli tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut akka, d iles n leḥram, tameṭṭut, tameṭṭut, mi tɣelb-iken ayen txeddem, di kullec. I kečč ay argaz, amek a wen-d-iniɣ, ma akkagi, ma ttwaḥeqreɣ, ad ṭṭixreɣ i lxedma. Ur ttuɣaleɣ ad seyyqeɣ, ur ttuɣaleɣ ad ssirdeɣ ifenǧalen, ur ttuɣaleɣ ad ssewweɣ. Ma yella ad ttwaḥeqreɣ. Amek ad txeddmeḍ akk annect-agi, yerna ad tettwaḥeqreḍ? Wallah, ar akkagi, ih, tmurt taqbaylit, ar tameṭṭut, ar annect-agi txeddem deg wasmi d-iwweḍ lislam, ad tettwaḥqer. I ṣafi, lislam-agi yewwi-aɣ-d lmerḍ, yewwi-d lmerḍ, ih. Amek txeddem akk annect-agi lecɣal? A lukan ad twaliḍ diɣen takit. A lukan ad twaliḍ, llant teswiɛin nniḍen, ma truḥ s axxam-nsen, ulac takeṛṛust, ulac, à pied. À pied meskint, 15, 20 kilomètres, à pied, ad truḥ ad terzef ar imawlan-is. Ih, yerna ad tɛebbi arraw-is. Ah, ba, ba, zik, zik, tura atan llant tkeryas. Maɛlic, ad nɣer yessi-s, ad tɛebbi iḍellaɛen, ikarṭunen, ssiɛqa, yallah. Lesfenǧ, lmeqruṭ, aḥeddur, kulci yella. Ad tessewway meskint toute la nuit, azekka ula s-tewwet ɣef uḍar ar yelli-s. Ad twaliḍ yeɛni tilawin, ayen ɛetbent tlawin tiqbayliyin, d ayen ur tettamneḍ ara. Twalaḍ lexla am wagi? A lukan ad s-tefkeḍ i tmeṭṭut, ad k-t-id-terr d ddheb. Kullec ad ig, ad s-tefkeḍ i wergaz, ur d-tafeḍ leḥcic, ad d-taweḍ ara tiqerɛatin n lbira dagi, ccrab, efk-as i Ḥmed Aberkan ad twali. A bla Rebbi, leḥyuḍ-is ad uɣalen d tiqerɛatin n ccrab akked les canettes de bière. Ah, d acu kan ur yettkeyyif ara, wama ad tt-iweqqeɛ isundriyiten dagi, d ayen ur tettamneḍ ara. Ad t-yerr d lbar. Mi efk-as-t kan i tmeṭṭut ad twaliḍ. A tameṭṭut diɣ qqaren-ak txeddem axxam. Txeddem axxam u yerna mliḥ. Wellah ar txeddem axxam-is, d ayen ur tettamneḍ ara akk. Txeddem axxam-is u kullec, tebda uxxam-is, tɛuss akk ddunit. Yerna diɣ tewɛer tmeṭṭut, qqaren-ak ma teggul fell-ak tmeṭṭut, aḥeqq Rebbi, ar ḥader anda tegganeḍ. Ma yeggul fell-ak wergaz, lɛerḍ sin imeẓẓuɣen. Twalam, tameṭṭut kullec. Yerna tettwaḥqer. Iba tura ula d nekkini, ad ṭṭixreɣ i lxedma, bac nekk ad weṣṣaɣ akk tilawin, ad s-iniɣ ur ttseyyiqemt, ur tzeddmemt, ur ttḥuccumt, ur leqqmemt azemmur, ur ttewwayemt, ur ttbaliyemt, ur ttṛebbimt, ur ttbabbamt. Akkagi ad tekkes tmuḥeqranit ɣef yiɛrar-nkent. Xaṭer ziɣ tamurt-nneɣ d win ixeddmen aṭas n lecɣal, d win ixeddmen, win yefkan leɛtab i terwiḥt, d win iferqen gar tidet d lekdeb, d win iferqen gar tezdeg d ilefḍan, i yettwaḥeqren, wala win akkenni ur nxeddem ara, ad yettkessil, waḥed tura ṭṭef-d argaz. Aqqa tessuɣ-it lḥaǧa, lqeḍyan diɣen. Ad nutni d-iqeṭṭun. Ah, wa d axeṣṣar, ah. Tikli, wellah ar ɣelbent tiɣeṭṭen. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa. Yiwet tikkelt ruḥeɣ akked tmeṭṭut-iw dagi ar Leclerc. Ruḥeɣ ar Leclerc. Nekkini ttruḥuɣ ar Leclerc, mačči ur ttruḥuɣ ara. Mecki nekkini ad ruḥeɣ ssneɣ rayon n weɣrum, ad d-awiɣ snat tbagiḍin, rayon n weksum, ad d-awiɣ ciṭuḥ n weksum uḥelluf, rayon n ccrab. Tlata les rayons i yettɛeddayeɣ. Ay yiwwas ddiɣ yid-s, acwi kan tesnid ɣef ukadi-nni. Ad lḥuɣ s hezra-s ɛyiɣ. Rayon uyefki tɛedda-d deg-s, rayon n ccrab tɛedda-d deg-s, rayon n lbira tɛedda-d deg-s, rayon n tqendyar, rayon n yetrikuyen, rayon isebbaḍen, rayon n weksum, rayon ufermaj, rayon, da, da, da. U yerna tuɣ-d kan snat neɣ tlata leḥwayeǧ. Newwet-d akk les rayons akk. Lɛa waḥed 4 kilomètres neɣ 5 kilomètres daxel Leclerc. Tuɣ-d kan tabwaṭ ufermaj, acu akken i tḥemmel yelli-s diɣ, akked mmi-s. Dɣa newweḍ-d ar la caisse diɣ, rwiɣ ibeddi. Nniɣ-awen cwi kan yella ukadi-nni ttsennideɣ fell-as. Wwḍeɣ-d s axxam, wellah ar am win ileɛben abalu, rugby, le hand akked le volley. Ar nettat imir teɛna takuzint tessewway, u yerna teɛna teddem-d acifun tekmaṣ tettseyyiq nekk ḍelqeɣ ad waliɣ tilivizyu. Nettat ad tesɛedday abali seddaw iqejjiren-iw. La, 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 ur teɛyiḍ ara. Ḥaca mi tɛeggunt, d axeṣṣar, daymi ttwaḥeqrent. Daɣen netta, Akka kan ara nexdem waqila. Ha? A tameṭṭut, acu tenniḍ yeɛni bac ur tettwaḥqareḍ ara? Ur d-qeṭṭu, ur sewway. Ha, kullec ur txeddem. Ur ceṭṭeḥ i tmeɣriwin diɣen, parce que d leɛtab diɣen. Imagine-toi ma tkumaṣi tmeɣra, ṛebaq, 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 hey, tuǧzi iḍarren, ssiɛqa, xas ẓẓayet annect uḥelluf, ur tɛeggu. Kini 80 kilos, tugent-iyi tgecrar-iw. Iqejjaren-iw ugin-iyi, ugin akk le corps-iw, ak qqaren dayen neɛya. Mi qerḥen akk iḍarren-iw, les genoux-inu. Nutenti xas ufayet, ad tafeḍ akk tettneggiz, tleḥḥu, tettazzal, txeddem, tneqqec. Ay, ay, atmaten. Ah, donc, ihi, akka tilawin, ma ulac uɣilif, tixremt i lxedma, tixremt i leɛtab, bac akken ur tettwaḥqremt ara tamurt taqbaylit, akka i tuɣal tura. Win akken yettkessilen deg usaḍu, yettemcaḍen taceččuyt-is, yettaṭṭaf leḥyuḍ. Ah, la lxedma, la, ḥaca yettruḥu kan ar lǧameɛ, dinna, dinna, ẓram amek. Ur yeḥqer ara dinna. Ur yeḥqer ara win akken i s-d-iqqaren Allahu Akbar. Win akken i t-yettkellixen, jamais yeḥqer. Win akken i s-d-isewwayen, i s-yessiriden, i s-yettṛebbin arraw-is, i ibedden ar ɣur-s, i s-ttekksen ilefḍan, iḥqer-it. Akka ay irgazen iqbayliyen, ya tugim ad tamnem, ah? Tugim ad testixrem i lɛaddat n yinselmen, ad ken-ttkellixen deg wasmi d-tekkrem. Akka a Leqbayel, akka. Akka zik-nni nesɛa Dihiya, nesɛa tayeḍ, nesɛa tihin, nesɛa wihin, nesɛa ad teṭṭfeḍ, ula d win i d-isnulfan les quatre points cardinaux d tameṭṭut. Ah? D tamaṣrit-nni, enfin, mačči d tamaṣrit, d taferɛunit. Nettat i d-isnulfan l'est, l'ouest, le sud, le nord, nettat i d-isnulfan ssaɛa, nettat, parce que tettabaɛ iṭij amek ileḥḥu, a sidi, wagi d tameṭṭut akk i t-id-ixelqen. Kunwi, tḥeqrem-tt, tḥeqrem tameṭṭut. Pourtant, nettat i k-id-iṛebban. Yenna-yas yiwen, yenna-yas tameṭṭut, ṛebbi-tt, axaṭer ad d-ṛebbi lwacul nniḍen. Ṛebbi-tt bien, ad d-ṛebbu lwacul nniḍen. Mais aqcic, ṛebbi-t bien, ur t-ttṛebbi ara. Ulac wa ad d-iṛebbi. Ulac. Acu d akka? Akka i tleḥḥu teswiɛt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥmed Aberkan ad yuɣal s axxam, ad yesteɛfu. Ass-agi ula ass-agi axaṭer d axeddam, daymi ttwaḥeqreɣ. Kul ass d lxedma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ur ḥeqqret ara yemma-twen i ken-id-isekkren, ur ḥeqqret ara yessetma-twen, ur ḥeqqret ara tiḥdayin n medden, ur ḥeqqret ara tameṭṭut s lekmal-is akken tella. Ilaq ad tt-tɛuzzem, ilaq ad s-tefkem lqima, ad s-tefkem leqder. Xaṭer tameṭṭut, yenna-t-id Sliman Ɛazem, d tigejdit. Tameṭṭut d ssɛaya. D'ailleurs, qqaren-ak, tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga ikerrzen. Safi, twalaḍ amek? Ah, ma tḍeqqreḍ-tt, tḥeqreḍ-tt, acu ara k-teḥrez, teɛya deg-k. Iwumi-k? Donc, efk-as leqder-is, ad k-teḥrez. Bac ad tif tayuga ikerrzen, efk-as lqima-ines, ur tt-ḥeqqer ara. Akka? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.